Hola chicos, bueno, que despeinado estoy. Y mira, ahora es cuando os dije que voy a hacer una fogata. No lo dije, pero la voy a hacer. Una fogata con mi papá. Amigos, hola. ¡Vamos a hacer la fogata! Oye, en serio, qué mal pelo tengo ahora. Es hora de cortarlo, pero en otro vídeo lo veréis. Jolín, es que parezco un loco. Así con el pelo. Están cogiendo las cerillas ahí. Que me estoy volviendo loco. Sí, vimos una rata, es verdad. En la caseta de nuestros perros. Y yo. ¡Vamos a coger las cerillas! ¡Es de noche! Claro, para que se vea el humo. Sí, porque si no, no soy un cagao. Sí. ¡Vamos! Dylan tiene miedo. Y nuestros perros también, un poco. Necesitamos las cerillas, es verdad, Dylan. Uy, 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 uy. En el otro también, en el otro agujerito. Pin. Uy. Ahí está. Hola. Está prendiendo, amigos. Mira cómo prende. Está prendiendo. ¡Qué mal huele! ¡Oh! Voy a vomitar. Venga, vamos a esperar a que se prenda mejor. Madre. Sí que se está quemando todo. ¿Lo veis ahí? Literalmente yo no estoy acercando el móvil al fuego. Sí, porque si no. Estoy acercando la cámara porque, o sea, voy a hacer como ese enfoque. Mirad. El otro no está, qué penita. No llega. Mira. Tía, tengo un plan. ¿Y si ¡Qué caca! ¡Qué caca! Dice Dylan que saltemos el fuego. Está loco que. Dice mi papá que tenemos que cantar una canción. Claro. La hoguera de San Juan, la hoguera de San Juan es la mejor hoguera que se puede hacer. No estamos en San Juan, Ya lo sé, pero es como la hoguera de San Juan. Hoguera de San Juan, San Juan, Juan, Juan. Bueno, yo también, ¿eh? Alumbra bien, pero no se quema muy bien. no veo? Voy a piquetes. Os quiero. Ostras, me está quemando un poco aquí, o sea, no me está quemando, me está calentando un poco. Hoy voy a mear ahí. Y se te cuida, que si no. Ahora voy a hacer para que se queme también la caja. Ahí, Dubo, vamos. No quiero quemar. Uy. Dale más charita, dale tu cosita. Mira, quítate de ahí. Buena idea. Ha puesto algodón, qué buena idea. Quítate. No has visto, tío. No es que te está poniendo todo el humo en la cara. Sí. ¿Cómo quema? Uy. Que se va el humo para nosotros, qué asco. Como explote, ya verás. Sí, anda. Ni que tuviera una granada, papi. Travis, vamos a quemar. No. ¡Guau! Genial. Mira. Ostri. Leches. Ahora ya prendió las dos. ¡Qué bien! Mira, otra luz más. Esto es igual que la hoguera de San Juan. Y voy a cantar otra vez. Espero tapar los oídos porque... Dame tu cuerpo, alegría, mojado. Antes prendía más esa y ahora prende más esa. Es que, ¿cómo puede ser? ¿Qué lío tenemos aquí? Jesús. Niño, Jesús. ¿Por qué hiciste eso? Que prendamos esa. No sé lo que estoy diciendo. Joder, que se ha prendido nuestro perro. Dubito.
¿Está en la caseta? ¿Puede ser? Buena idea que esté en la caseta. Sí, pero si está en la caseta. ¡Dubo! ¿Estás por aquí? Mira a ver si está ahí dentro. Pero voy a encender la chi. A ver. ¿Cómo estás? Ay. ¿Está por ahí, Dubo? ¿Dónde está? Vamos a buscar algo. Me cago en la leche. ¡Ay, Dubito! ¡Pobre! ¡Pobre Dubo! ¡Ay, qué pena! Justo en el día que más nos estamos divirtiendo haciendo esta fogata. Justo el día que estoy grabando. ¡Qué pena! Igual se me ha escapado. ¿Se habrá escapado? Me voy. ¡Qué pena! Bueno, hasta aquí el vídeo de hoy. Si os ha gustado, que no nos pida nuestro perro, es imposible que os haya gustado, pero hasta pronto, amigos. Seguidme, por favor, para que se recupere nuestro perro y venga a casa. Por favor, dale like.